Njengoba iNingizimu Afrika ilungiselela umgubho wamaphoyisa, inyunyana yawo iSAPU ithukuthele igane unwabu, ithi amaphoyisa asebenza ngaphansi kwesimo esinzima. We are saying that the police minister should go. We do not believe that he is doing what is best for the South African police services. We just see him grandstanding in most cases. INingizimu Afrika inezakhamuzi ezingaphezu kweyigidi eyingama-60, kepha kunamaphoyisa ayizinkulungwane eziyi-198. The immediate need to have the South African Police Services capacitated in terms of the human capital. It is a dire need that needs to be done as in yesterday. Ngesikhathi kukhishwa izibalo zobugebengu zesigamu sesibili sonyaka, kwavela ukuthi kubulawa abantu abangaphezu kweyinkulungwane eziyi-6. UCele wathi amaphoyisa kufanele enze okuthe xaxa ukunqanda lokhu. As a ministry, we maintain that policing is not at police stations, but policing is on the streets where crimes are likely to be prevented. Kumanje amaphoyisa athola isibonelelo sobungozi balomsebenzi sama-400 amarandi ngenyanga, kepha lenyunyana ifuna 2500 zamarandi. Futhi sekuphele iminyaka emibili amaphoyisa engakhushulelwa imiholo, kanti umqashi ubeka amaphesenti 3 eyithebeni, kepha inyunyana zifuna amaphesenti 8. It is an insult to the working class. It is an insult to our police officers who go out there even during the period of COVID. ISAPU ithi ukwehluleka kukahulumeni ukuhlinzeka amaphoyisa ngey'nsiza ey'fanele kubeka impilo yawo engcupheni. Fighting crime has also come at a cost for members of the South African of the SAPS across the country. Lenyunyana ithi sikhona isidingo sethimba elikhethekile elizolwa ney'gameko zodlame olweyamene nobulili. We need to see an establishment of a gender-based violence that will have coordination with social workers. ISAPU iphinde yagcizelela ukuthi iyameseka ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Sehlahle Masemula, kepha inxuse ukuba aphuthumise inhlelo zokwengeza isibalo samaphoyisa.